Awen, uɣaleɣ-d ɣer-wen akken ad wen-d-iniɣ amek xedmen, amek xedmen akka deg uxxam, akken walaɣ nekkini tikmamin-agi-ni ttarran ɣef yimi. Neḥwaǧ sin les carrés 19 fois 19. Lkettan. Lkettan, l'essentiel lkettan i yeṭṭfen akk iman-is. Win ur yesɛan ara aṭas, amek ad wen-d-iniɣ, i win yeṭṭfen mliḥ iman-is. Donc, 19 fois 19, neḥwaǧ sin, bac ad ndubli akken ad yeǧhid. Neḥwaǧ daɣen sin n 20 centimètres l'élastique. Sin n 20 centimètres l'élastique. Daɣen, teḥwaǧem ad tqissem, bien sûr. Akked lexyaḍa, imi s ufus ad xiḍeɣ, ur sɛiɣ ara dagi tamacint. Donc, s ufus ad xiḍeɣ. Le point simple ad s-xedmeɣ. Teḥwaǧem daɣen à fer à repasser, akked ṭṭabla-agi tamecṭuḥt i ḥemmleɣ akkagi. Ihi, ad nebdu. Akka, donc, ad neddem takarit-agi tamezwarut. Akka, 1 centimètre et demi. 1 centimètre et demi, dagi ad tḥesbem. Dagi daɣen ad tḥesbem 1 centimètre et demi. Ad terrem limara. Donc, dagi, nenna-d à peu près da. 1 centimètre et demi akka da. Ad txiḍem tagi. Win yesɛan les épingles, ad ixdem les épingles, neɣ ad ixaḍ direct. Akked ad d-ddmem ṭṭerf-agi nniḍen, kif kif, ad ternum dagi-nni. Ad xedmeɣ, ad d-uɣaleɣ ɣer-wen. Ad t-id-xaḍeɣ akka snat leǧwayeh akka, ad d-uɣaleɣ ɣer-wen. Ihi, atan xaḍeɣ-d l'élastique-nni ar daxel, ṭṭfeɣ-t-id sya, nniɣ-awen-d 1 centimètre et demi da, 1 centimètre et demi da, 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 snat leǧwayeh-agi, xaḍeɣ-t-id. Ad t-id-tjemɛem akkagi ar daxel-agi-nni, ticki wen-d-sfehmeɣ ayɣer. Ad tjemɛem l'élastique-agi, ad ddmem akaṛi-nni nniḍen, ad txedmem sufella. Ilaq ad yili l'élastique-nni daxel winnat-agi. Tura, tura, ad d-xiḍeɣ syagi, s le point simple, syagi, akka akk le contour-agi-nni, ad t-id-xaḍeɣ arkelli, ad ǧǧeɣ dagi, ad ǧǧeɣ dagi, ad d-iniɣ 5 centimètres. Akken i bac ad t-id-ssufɣeɣ ɣer berra, ccɣel d tsumta. Ccɣel ad t-id-uriy. Aha, nuɣal-d ɣur-wen. Mi xaḍeɣ tagi, nniɣ-awen ad ǧǧeɣ kan 5 isantimen si syagi ar da. Tura ad gezmeɣ tiqucac-agi. Sorry, tbexsisin. Ɣer-wen, nniɣ-awen mi tt-ḥedddeɣ, xaḍeɣ-tt, qelbeɣ-tt. Ǧǧiɣ, dimi ǧǧiɣ 5 isantimen, waḥed dinna 5 isantimen akka i tt-id-ssufɣeɣ, wagi ad xiḍeɣ ticki. Tura, l'étape taneggarut, ad nexdem les plis. Amek ara nexdem les plis? Ad ddmeḍ lmiṭer ruban-inem, neɣ ruban-inek, ad tqisseḍ dagi 3 isantimen. Ur ẓriɣ ma tettwalim-iyi-d akka. 3 isantimen da. Ad txemmeḍ limara. Mbeɛd ad txemmeḍ 2 isantimen, ad ddmeḍ 2 isantimen. Ad ddmeḍ 1 centime, ad txemmeḍ limara tameqqrant, dinna ad txemmeḍ le pli-inem amezwaru. Ad tɛawdeḍ di l'opération-agi trois fois. Acu? Ad tqisseḍ 3 centimètres deg uneggaru-nni. Deg umezwaru, c'est-à-dire le pli-agi amezwaru. Ad tqisseḍ akka syagi ar di 3 centimes. Ata, tettwalim, 3 centimes. Daɣen ad tqisseḍ akkenni 2 isantimen. Daɣen ad d-ddmeḍ le pli-inem wis sin. Si le pli-agi daɣen ad tqisseḍ 3 centimes. Ad d-ternuḍ 2 centimes, ad txemmeḍ le pli wis tlata. Voilà. Tura ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Ma nexdem les plis-agi. Ad d-ɛiwdeɣ. Donc, nniɣ-awen ad txemmem 3 isantimen. Ad txemmem limara. Si 3 isantimen, ad txemmem 2 isantimen. Mbeɛd ad txedmem le pli amezwaru, ad t-id-tesseɣlim, d akessar-agi, Ad teṭṭfem s les, mi nekki ṭṭfeɣ la caméra, ur zmireɣ ara ad ṭṭfeɣ les épingles. Txedmem s l'épingle. Syagi, si lmarka-agi tamezwarut, ad txedmem 3 isantimen. Umbeɛd 2 isantimen, ad d-tesseɣlim daɣenni le pli-nni wis sin. Si le pli-agi wis sin, ad txedmem 3 isantimen, ad ternum 2 isantimen, dagini ad d-teddmem le pli wis tlata. Akken txedmem dagi, ad txedmem i lkuti-agi. Ad d-uɣaleɣ ɣer-wen. Taneggarut, akka i wen-d-nniɣ, donc ḥedddeɣ. Mi wen-d-nniɣ akkenni ad txedmem tlata sin, tlata sin, tlata sin, akken kan armi tfukem akk yiwen yidis. Donc ḥedddeɣ-t, xaḍeɣ-t ṭrufat-agi. Après tzemrem ad tdikurim, tzemrem ad tbrudim cwiya. Am nekkini niqal bdiɣ dagi ciṭuḥ, wala ma dagi neǧǧa akken 5 isantimen, ɣelqeɣ-t-id akka s un point de nœud i s-qqaren wagi. Après, avec un autre point, xedmeɣ-d zad Imaziɣen-agi. Imaziɣen, bien sûr. Ma txedmeḍ takmamt zdat, akked zdat yiwen urgaz am wagi, akked izem-agi neɣ aɣilas, akked daɣenni s lkufra-agi n chant kabyle païen. Amek ur tebɣiḍ ara la touche originale-agi, neɣ ma zemreɣ ad d-iniɣ akka. Wimi wagi, Mizina Muḥya, d ayla-inu, d ayla-inu, d ayla-inu. Ad wen-d-iniɣ, ssarameɣ ccfa s lɛejlan i yimuḍan irkelli, ttḥadaret iman-nwen. Ar tikkelt nniḍen, mazal lecɣal nniḍen, mazal les broderies, mazal ayen akk nniḍen. Toujours tama teqbaylit. Ǧǧiɣ-awen talwit. Ttḥadaret iman-nwen.